Bann kamarad, bonswar. Alor, il est 5 heures moins 20. E mo fek desann lor lili. Mo dir, mo check sa, mo pankor dormi full la, hein, mo dormi 6 er tan. Mo ti lor lili 6 er tan. E mo pe pans sa siklonn la, mo dir, mo vinn check enn kout. E anfet, li pankor vinn mem enn tanpet tropikal, dapre sa ki mo pe konpran. Alor, zis mo montre zot enn zafer, enn trik partikilie ki mo trouve ek sa siklonn la. Mo pa enn meteorolog, hein. Petet parski li pankor forme. La, mo lor windy.com, tou dimoun kapav ena akse ek sa sit la, ok? E, bon, mo pa pou fer okenn, not now. Sorry, mo lekran inn alanver. Ale, hop. Donk, ok. Mo pa Afzal, mo pa pou fer okenn prediksion. Mo pe zis montre zot sa ki mo pe remarke lor windy.com. Normalman, enn siklonn, so bann van le pli for, li otour di sant. Otour di sant la, se le van le pli for. E se pou sa qu'on a un œil distinct dan enn siklonn. E sa, li pankor vinn enn siklonn, li ankor zis enn tanpet. Li pankor mem vinn enn tanpet, li enn, je sais pas moi, L, large depression, grande dépression tropicale, peut-être, maybe, I don't know. Koriz mwa si mo ena tor, hein, I'm no expert. Se zis ki mo pe anvi montre zot a ki pwin zafer la paret masiv, mem si li pankor forme. Get sa. The whole thing, si zot get bann mouvman, sa se le mouvman de van, direksion divan. Li pe tourne about this point. Ok? Me le gro de wind gusts, le gro de lafors, li trouv tousala. Li trouv tousala lao laba. E Moris, li tipti koumsa isi la, e La Réunion, li tipti koumsa. Lot zour, nou trouve, kan li tourne zafer la, li ti zis lor La Réunion, li ti tipti koumsa. Li ti tipti koumsa, e so bann niaz ti ariv inpe parti kot Moris par laba. Me it was small. Li ti pran sa, enn dimansion koumsa. Me sa la, bon, li pankor vinn enn siklonn, me sa bout la paret ley, li pankor siper bien forme, me li extra masiv, li span depi lao laba, lao Madagaskar, so lizie la, li desann net ziska anba laba, and the whole thing is turning. Donk, pou le moman, sa, li pankor gagn bann mega wind gust. Nou pe trouv enn wind gust de 77. Zot kapav zwe ek bann zafer lor la, hein, pou kone ki zot anvi gete, sipa zot anvi get radar satelit, zot kapav met li satelit. E, bon, satelit la, nou pa tro konpran qu'est-ce qu'on voit, qu'est-ce qu'on voit pas, kot so lizie ete. Donk, dan lot animasion la, ki nou trouv li bien. E zot kapav zwe gratwitman 2 er tan, dernie 2 er tan de sa ki ena. Donk, zot klik lor la, li play bann imaz sateliter de dernie 2 er tan, kouma bann zafer pe bouze. Zot trouve sa bout la pe al ver, nou remet li la, li pou repran la. Sa bout la pe al ver le, an koumsa. Sa bout la isi pe al an koumsa. Les li rezwe, ok. E sa bout la isi pe al inpe par laba. Donk, it is turning about this point. Ok, donk, li pe tourne la, li pe tourne la koumsa. Me mo zis pe remarke ke kontrerman tou bann siklonn ki mo'nn gete lor Windy, pou, par exanp, La Réunion, ti la, avek enn ti bout niaz la, ti pe tap. Anfet, lor sa, lor La Réunion, mo ti kapav, lor dernie siklonn ki'nn pase la, mo ti kapav zoom in koumsa lor Belal, mo ti kapav zoom in koumsa, mo trouv siklonn la full screen. Ok, bon, e mo ena enn masiv lekran kot mwa, hein. Me mo ti pe gagn trouv siklonn la bien net la. La, malgre ki mo pe zoom in to the same level, e mo pa pe trouv siklonn la, mo bizin fer lil vini petit koumsa, pou mo trouv li. La, nou repas a wind. E pou nou gagn, anfet, nou sistem d'alert siklonn, klas 1, 2, 3, 4, li baze lor sertin wind gust, vites wind gust ki nou pe gagne. Ok? Anfet, sa ki mo ti bizin dir zot la dernie fwa. E mo pans sa apre, e mo pankor get emision Defi Media, mo dir sirman kikenn bizin dir dan emision Defi Media. Apre, mo ti anvi get emision Defi Media avan mo dir li, pou kone si pa sa deza ete dir ou pa, me mo pa'nn gagn letan get li. Zordi mem, Mo mont lor li 3 er dimatin, donk pa gagn tan. Bref, sa ki mo ti anvi dir zot par rapor a misie le direkter de la meteo, se ki nou sistem dan Moris, li baze lor le sistem de klas, li baze lor enn expectation de la vitesse du vent en termes de wind gust. Si ou get bien la, isi, ena enn wind gust de 77 kilomèt er, me par kont, si nou sanz li, nou met li zis wind, constant wind, li zis 46 kilomèt er. Savedir, ki li ve dir? Savedir, an zeneral, divan la, li tourne 46 kilomèt er. Okazionelman, enn kout, to kapav gagn bann gusts. E wind gust la, lerla, enn kout, li vinn 77. Donk, se pa toultan, se enn gust of wind, enn sudden, enn wind gust, se enn sudden, kouma dir, labriz, enn kout. Ok? Nou sistem de alert dan Moris, li baze lor expected wind gust ki kapav gagne. E mo pe gagn problem battery, just plug that in. Hold on. Ok, good. Bon. Donk, direkter meteo la, li, kan li pe donn so klas, kan li pe deside ki klas, li gete dapre so barem ki konbien wind gust nou pe gagne, dan ki klas nou expect pou gagne, dan ki klas sa kav tonbe, pou li deside, sipa li bizin met klas 1, klas 2, klas 3 ou klas 4. Alor, sa ki'nn arive ladernie fwa, se ke nou pa ti pe gagn wind gust. Donk, nou pa ti pe gagn wind gust lor nou lil. E dikou, li donn the class according to zot protocol, zot agreed protocol, agreed function, the way it's supposed to function, ok? Ke pe gagn wind gust ant sa e sa, donk li warrant enn klas de 1. Donk, zot met klas 1. Par kont, niaz ki ti lor nou, se enn niaz ki masiv, ki ena boukou dlo. Donk, mem si pa ti ena divan for ladan, se te sarze de pli. Donk, dan Port Louis, sa ki'nn arive, sa inondasion ki'nn arive la, se dû à une forte pluviométrie ki finn arive in a short span of time. Si zot get bien Port Louis, mo pa kone si mo kapav pull up au pied levé koumsa, mo pa ti pe plan pou fer sa, Google Maps. Enn segonn. Google Earth. Google Earth, on va aller, right. Nou montre zot lor la. Bon, anfin, mo panse zot tou dimoun dan Moris kone ki Port Louis, li surrounded by a mountain range. Ok? Mo pa ti pou koz sa zordi la. Mo pe zis leve, mo pe check siklonn pou kone si pou ena klas 3 ou pa. E enn kout la, mo desid fer sa. Ale. Kifer li pa pe load? Ok, mo dir fil internet lor mo laptop inn bouze. Ale, right. Port Louis, si nou pas an mod, 3D. Ki sa? Ki sa bann ti bonom la? Nouvo trik ki zot inn azoute? Ok, anyway. Vwala. Mo pa kone si zot pe trouv li an 3D la ou pa. Sa se le port. Ok. E zot pou trouve elevation de sa mountain range la. The whole mountain range la, li otour de Port Louis. Me zot pou trouve ki Port Louis, li tucked away ant tou sa bout montagn la. Savedir ki delo, kan pou tom lor sa bann montagn la, le Dauguet isi, depi Le Pouce, depi tou sa la, li ena enn sel plas pou li ale, delo, li bizin swiv lapant, desann pou ariv kot Tranquebar, Champ de Mars, e finalman pou al fini dan city center, pou al fini dan larad de Port Louis ki la, e mo rapel zot ki ant Port Louis ek so lamer, be inn met railway station la, donk inn koul enn ta beton la, ki blok sa flow of water ki pe vini depi lao la. Alor, sa ki'nn arive lindi kot finn ena sa katastrof la, sa flash flood la, se ki inn gagn massive rainfall dan sa rezion la. Donk, tou delo ki'nn tom isi, ki'nn tom la, ki'nn tom la, ki'nn tom la, ki'nn tom la, tou sa delo la inn converge, inn ale, inn desann, deval sa lapant la, tou inn zwenn anba la. Nou trouv lor Signal Mountain osi, nou trouv video lor internet kouma enn flood pe desann lor montagn, pe travers lor larout, travers osi. Me donk, tou sa delo la, se pa koumadir enn lapli inn tom zis la, la. Se lapli la inn tom dan tout set rezion la anao la. E tou sa delo la inn desann, inn merge ansam, e inn rant sur Port-Louis, e se sa ki'nn fer sa massive flooding ki'nn gagne opre de Jardin Lakonpagni la. Les mo kapav pinpoint Jardin Lakonpagni, enn kout lor la. Tal ditou la. Ok. Port-Louis. Oh, my device is overheating parski mo pe charge li anmemtan. Oops. Ah, li la. Winners est là. Sa se Jardin Lakonpagni ki la. Ok? Otomatik Champ de Mars. Donk, ou trouve kot li ete la. Savedir tou sa delo ki ti la la, tou sa la inn tonbe, inn desann, inn vinn drwat lao la, e se pou sa ki sa isi la ki'nn flooded, parski tou sa delo ki sorti, tou sa la la, tou delo pe vinn enn sel kout. Li pe glise sur le terrain, pe vinn enn sel kout la. Donk, nou meteo, nou sistem meteo, li baze lor wind gust, mo repete pou bann dimoun ki fek vinn join us. Donk, klas 1, klas 2, klas 3, klas 4, li baze lor ki lintansite, ki lafors divan, ki rafal, ki vites rafal. Vwala, le mo an franse se rafal, mo pe rod sa la. Ki rafal, ki vites rafal ki nou pe gagne dan Moris. Se pou sa ki inn mete klas 1 dernie fwa lor la. Ok, mem si siklonn la ti bien lwin, e mem si inn gagn gro lapli, nou sistem klasifikasion, li pa baze lor lapli. Se pou sa ki ena sa lot zafer ki zot mete anplis la, ki apel avis de forte pluie. Ok, zot met sa pou palie a sa problem ki ena kot classification system, li pa pran an kont kantite lapli ki enn niaz kapav amene. Or, parski istorikman, de tou tan, siklonn ti koz damage avek so divan. Li zet pie, li anlev twa lakaz. Se sa qu'on avait comme de tou tan, kom problem. Ti gagn lapli osi, but the worst problem was the strength of the wind. E la, paret ena enn shift. The worst problem, se pa forseman lavites di van, se lakantite dlo ki pe tonbe. E bon, climate change, hein, bann zafer pe sanze. E nou zot trouve pe fer mari so, pe res fer mari so, pe ena vag de chaler de tanzantan, Northern Hemisphere. Epi kan zot gagn chaler, zot gagn li mari so, kan zot gagn freser, zot gagn li mari fre. Kot nou osi, pe fer mari so. Donk, we are experiencing things. E efektivman la, what's becoming petet pa more dangerous, me equally as dangerous, se la pluviometri. Donk, ena enn mari shift ki bizin arive o sin de la meteo, dan lafason ki zot fer zot protokol. Zot protokol ki donn klas 1, klas 2, klas 3, klas 4, zot bizin kas sa, pa fer an sort ki li baze zis lor wind gust, rafal. Fode pa li zis baze lor rafal. Li bizin baze lor rafal, li bizin baze lor, non, sa bon, pa zis rafal, se expectation of rafal. Savedir konbien vites divan, konbien vites rafal ki nou expect pou gagne. Me fode pa li baze zis lor la. Li bizin baze osi sur le taux de pluviométrie in a short lapse of time. Sirtou, nou bizin koumans aprann e koumans konsider la topografi de bann rezion. Ok? Nou bizin koumans konsider la topografi de bann rezion, bizin ena enn etid ki bizin fer lor le flux d'eau, kouma delo ki ena desann depi sa bann montagn la, e kot sa zot akimile. Bizin ena enn zafer ki apel 3D modeling de sa bann rezion la, pou gete kot le flux delo pase, kot delo la pou vinn zwenn, e sa letid la, se enn letid ki esansiel pou nou kone, nou isi, kouma pou fer drin, kot pou fer drin, kouma pou amenn delo d'une place à l'autre. Mo pa ti ena lintansion koz tousala dan sa video la, me je suis lancé maintenant. Mo pa'nn prepar li, les mo ouver enn website. Viji, mo bliye kouma apel li. Vigicrues. Ena enn sit internet franse, get sistem franse ki zot fer. Ena enn trik ki apel Vigicrues. E sa, se enn trik ki zot mete dan zot, ah, mo telefonn li bouyan, vous êtes. Mo debransh sa. Mo debransh sa, sa. Mo telefonn li mari so. Alor, République française, Vigicrues, se bann sistem ki zot mete dan zot bann larivier. E pou zot trouve, ah, isi pena foto la, dernie fwa kot mo'nn gete la, le sud, allons voir le nord. Voilà, sa se sistem La Réunion. Kot li ena tou so bann larivier, ena bann stasion dan sak larivier, kot zot analiz kantite delo ki ena a ninport ki moman, e lerla mem ki li fer sa graf ki, oh, ki li fer sa graf ki mo'nn montre zot taler la, la. Les mo klik lor enn, les mo pou gagn graf la. Par exanp, Bras Sainte-Suzanne, barrage, chargement en cours. Li kone ki oter delo ki ena a ki moman, ki dat. E se par er, hein. Donk, li mezir, li mezir oter delo e varyans oter delo la, in real time. Ok? 23:01, 22, 23:01. Donk, zordi 4 er dimatin, nou fini kone, zordi 4 er dimatin, ti ena 0,33 met de hauteur d'eau dan sa larivier la, a sa baraz la, a Sainte-Suzanne. E InfoStation, li montre twa enn foto, kouma dir, ki so stasion, ki so station laba, ki so sistem pou fer li. E isi ena hydro, tousala. La dernie fwa, mo'nn trouv enn sistem dan larivier, mo pa kone ki larivier mo'nn gete. E alon voir Saint-Denis enn kou, Saint-Denis, InfoStation. Voilà, sa ki mo ti trouve dernie fwa. Zot trouve, ena enn dispozitif ki zot instale la dan larivier. Li, li pou mezir ki oter larivier, ki oter delo dan larivier la. Se enn trik ki tom kareman dan larivier. E zot ena li kareman sir enn kart. E voilà, la li montre twa kouma delo la evolie. Donk, voilà. Se enn sistem otomatize ki fini lans bann alert deki delo koumans monte enn sertenn plas. Savedir bann dimoun, zot pa pri o depourvi, kouma nou finn et pri o depourvi lindi dernie dan sa flash flood ki finn ena Port-Louis la. Si ti ena sa bann sistem de mezir la a Moris, inpe partou dan nou bann larivier, Kanal Dayot ki mo trouve inn flooded, partou kot ena bann river ki overflow their banks, zot kapav ena enn sistem d'alert e de sirenn ki nou kapav instale, parski nou pe gagn li inpe souvan, ki omwin li donn dimoun kelke minit, e zot kone enn 2 minit, 3 minit, kan enn flood pe vini, kouma li esansiel sa. Sa misie, si ti ena enn sirenn, ti ena enn alarm, ti ena enn sistem SMS, ti ena enn sistem trik, avan ki flash flood la vini. Li posib bann dimoun pa ti pou perdi lavi zordi. Mo mari sagrin, mo get sa video, sa motosiklis la, kouma li anporte, ti ena enn bis deryer. Mo res poz mwa lakestion, e pa ti kapav pran li dan sa bis la, misie la, lor so motosiklet, pa ti kapav fer li rant dan bis la. Me zot pa ti kone, zot pa ti kone ki sa pou vinn boukou enn kout. Donk, sa ki nou bizin, se enn sistem d'alert. E sa sistem ki La Réunion ena la, se sistem franse, li mari top, li mari serye. Se enn kamarad, zisteman, se enn kamarad renyone ki avoy mwa lor sa sit la. E li dir mwa sa. Aster, ena bann exper ki'nn vini, kelke tan de sela, enn misie inn pran kontak avek mwa. Mo ti pou met sa kom enn post. Si mo retrouv so video la. Clancy, je crois, li apele. Mo krwar. Philippe, mo krwar. CLANCY, CLAN. Voilà, Clancy Philippe. E mo dir li mo pou poste, li donn mwa permision servi so nom osi, parski, voilà. La, li pe koz Saint Jean, non, ok. Voilà. Port-Louis is almost, voilà, se Clancy Philippe, hein. Li dir mwa gete lor LinkedIn kisannla li. Anou dabor, avan nou get so mesaz, nou get enn kout, anou dabor, avan nou konn so mesaz, nou get enn kout kisannla le Clancy Philippe la ete. Savedir, LinkedIn. Ok? Zis pou zot kone kisannla so advice ki mo pe transmet zot la. Alor, voilà. Drainage, flood management and mitigation, integrated water management, asset planning, public planning, et cetera. Se pa grav. Urban wastewater, se pa ki ete, drainage. Mwa, zot pou trouve ke se enn profesionel dan Institute of Public Works Engineering of Australasia. Ok? Donk, voilà. Li ena enn engineer, kwa. Li enn engineer in the field of water. E, bref, zot pe trouve ki dimoun ki pe koz ar mwa la, se pa ninport ki. Dakor? E, voilà sa ki li dir mwa. Li dir mwa, Port-Louis is almost totally surrounded by mountains. Donk, Port-Louis, li antoure de montagn. Se exakteman sa ki mo dir li la. Se pou sa ki lari Labourdonnais e lezot, e, non, se pou sa ke Labourdonnais, le boug Labourdonnais de lepok, e dot ont konstrwi les drains ki son an stone, an pier, ki nou trouve partou dan Port-Louis, se bann larivier ki ena la, ki an pier, e se des drains, like the one in front, sa ki ena, ki pas kot lopital ditou, e zardin lakonpagni e tou. Selman, bann lotorite ont otorize ki kouver sa bann zafer la, e sa, kan zot kouver li, li limit lakantite dlo ki sa bann drin la kapav sarye, e li kree bann blokaz, e of that same capacity drain in front of the hospital downstream, sa multiple structures. Par exanp, a Caudan, ena bann plizier striktir, bann gran batiman, ena underground structures, tousala, including parking, ki finn erize san okenn respe par rapor a la kapasite dlo de sa bann drin la, e ki amenn dlo ziska por. Sa, anfet, mo fek dir tousala la. Mo fek dir tousala. This restricts discharge capacity of the drains, donk li diminie kantite de desarz ki drain la kapav amene. E sa koz delo pou, anfin, li blok delo, li kal delo la depi komansman, seki fors, kouma dir, larivier at some point pli o, fors delo la sorti andeor so berz. E li dir ki osi, li dir osi ke the freeway, donk motorway ki ena otour de Port-Louis laba devan Harbour, ki finn konstrir sa san okenn konsiderasion de so linpak lor sa sistem drenaz la. E li dir ki akoz de sa, sa afekte sa kapasite pou kontenir sa kantite delo ki pe vini la. E li servi kouma enn baryer ki okazionn flooding pli o dan larivier la. E ena plizier dot fakter. Li dir li bien tris. Ok? Aster li pe dir ki le montagn otour de Port-Louis finn gagn erozion osi, e finn clear sertin sa bann montagn la, e ki sa, lefe ki finn clear, ah bon, normalman, bann pie, zot ramas delo, zot gard delo la enn tigit. Me lefe ki finn clear sa, sa ogmant vites ki delo desann depi sa lamontagn la. Donk, li ena enn catchment area kot li gard, li ramas delo la. Lefe ki ena clearing, ki so bann pie, souvan ena, zot trouv le montagn la an fe. Donk, ena boukou pie ki erode, donk pena sa travay de retansion delo la. Tou delo desann boukou pli vit ki avan. E se domaz, li dir ki lezotorite, incluant Ministry of Works, Construction, Authority and Port Louis Council finn konpletman ignor larealite de lasitiasion, long term planning, donk, increasing sa. Ti bizin ena long term planning, ti bizin ena storm water drainage modeling, sa modeling 3D ki mo'nn dir zot la. Ti bizin ena flood mitigation planning and development control, increasing sa. Zis, pena nanye, pa finn ena sa, ti bizin increase sa draining, existing drainage la, me pa finn fer li. E li dir ki dan une de ses visites, 8 ans de cela, li'nn sey gagn enn meeting with celui qui était le Minister of Works à l'époque, ki ti Nando Bodha, ki zordi pe zwe, kouma dir, pli inosan ki li pena, e pou offer some advice on flood modeling technology ki Mauritius seriously lacks expertise in. E finalman, meeting la, ki ti deza schedule, finn cancel. Savedir, boug la, li, li'nn vinn avek tou so lexperyans, 8 ans de cela, pou propoz so bann servis lor flood modeling, pou explike kouma bizin fer sa. E sete Nando Bodha ki ti la alepok. E Nando Bodha ki ti deza dan enn meeting pou zwenn, ki finalman meeting la inn cancel, zame pa finn al delavan avek sa. Savedir la, dan enn prosin gouvernman, parski sa gouvernman la inn fware konpletman, enn bann mezir esansiel ki bizin ena, se revwar sa land system drainage. Oh, mo koz tro boukou, san bouz mo lans. Se revwar sa water drainage system ki ena dan Port Louis la, se konstrir, se analize dabor kot delo la pou ale kan li tonbe. Sa se enn flood, enn 3D model ki bizin fer de landrwa. E fer enn trik pou drainage. Mo ena enn kamarad ki apel Suraj ki fer sa osi a Moris. Si ou pa trouve, li fer so PhD lor la. E wi, donk, ena le brain power isi. Ena dimoun ki ena sa kapasite la isi pou fer sa modeling la. E ena Morisien ki deor ki pe rod ede osi, kouma sa misie Clancy ki avoy mwa mesaz la. E se sa ki fo fer. Nou bizin planifie better ki manier delo la. De soz. Enn, drainage. Liber bann semin pou ki delo la ale. Diriz li dan enn fason ki flow, kot ena so natural flow pou li sorti, parski si to fer, li fer kontour otour batiman, e ke le gro influx pe vini, la, li pou sorti lao, li pou sorti otour sa kanal ki to pe fer kontour la, avek so lafors. E osi met sa sistem ki mwa La Réunion ena la, pou dan nou bann larivier, pou nou gagn advance warning, kapav tou dimoun gagn enn SMS, kan delo la depas enn sertin oter, tou dimoun gagn sa alert la, petet met bann sirenn partou, e kan nou tann sa sirenn la, nou kone ena flood pe vini, tou dimoun rod enn abri, park to loto, desann, park to motosiklet, ouswa degaze sanz sime, ale, sa moman la sa pou kree anbouteyaz. E nou bizin ena bann konsign la, kan nou gagn sa alarm la, ki bizin fer, we have to work on that. Me this is something that is essential that we do, pou evit ki nou ena ankor bann mor, pou evit ki nou ena ankor tou sa bann sistem la. Donk, enn lot zafer ki mo'nn dir taler la, ki pena nanye pou fer avek flooding, se osi sistem meteo. Enn recap ki mo'nn dir taler la, se ke nou sistem aktiel, li baze lor enn sistem de klasifikasion 1 a 4, baze sur les rafales. Nou bizin sanz sa. Met sa klasifikasion 1 a 4 la, baze pa zis sur rafal, baze sur expected pluviométrie in a short span of time. Donk, bizin ena enn pli larz, kouma dir sa, je trouve pas le mot. Bizin ena enn, pa zis enn pwin ki determinn ki klas ki pou ete, me plizier fakter, enn seri de fakter ki pou tou met, servi tou ansam pou kone ki klas ki pou gagne. Bizin kas sa protokol ki pe dir ki ant rafal de tan a tan nou met klas 1, ant rafal de tan a tan nou met klas 2, ant rafal de tan, non, kas sa. Bizin kase konpletman sa. Bizin pran an konsiderasion pluviometri osi. Donk, ena trwa pwin ki mo'nn dir ki bizin fer la. E sinon, dimal. Sinon, dimoun pou mor ankor, sinon pou ena dega ankor. Donk, vwala, bann kamarad. E mo remont mo lili. E a biento. Bonn zourne e stay safe zot tou. Inn ariv 5h10, mo pa ti kone mo pou koz tou sa letan la, mo ti zis anvi montre zot siklonn la, ki so bann partikilarite, kouma so bann, an fet, mo mem kone si pa mo'nn end up saying that or not. Mo redir li enn kout. Kifer mo'nn fer sa live la? Windy.com. Hello, Windy. E kifer mo'nn fer sa live la, se pou dir zot a ki pwin zafer la masiv e ki so bann wind gust, ki mo trouv sa mari etonan, ki so wind gust li lao laba e ki li pa otour di sant. Isi, si zot get otour di sant, la, li pe gagn 18. Dan le sant, biensir, li pou bien tigit 12, parski sa se ley di siklonn. Isi, li 28, 30, me selman, lao laba, li 76, 72, 81, 82. Donk, mo trouv sa mari etonan ki li pa otour de sa. E deziem remark ki mo trouv sa etonan la, se ke mo trouv li super masiv. E kan siklonn la ti lor La Réunion, li ti, so ley ete la, epi li ti grander, kouma dir, enn tigit ki parey sa kot Moris anba la. Me la, li span depi lao Madagaskar e ziska anba kot nou, tousala, ena enn bout isi osi la. Tousala dan sistem la, la. Tousala paret ansam la. E si li pe gagn wind gust de 63. Me aster kan sa pou merge, petet li pou vinn pli tipti, mo pa kone. Me mo trouv li super masiv. Donk, si efektivman li vini, li vinn gro, a mon avi, li kapav gro zafer. Be, mo pa, I'm no expert on the matter. Donk, bonn zourne zot tou. Stay safe. E mo pe al dormi aster. Ciao, vous autres. Bye bye.